chuil muid cóirchaman ar bonna. Agus bhfuil dat bhí structúrin sin. A bhí an obertífa sig an stát. Breanú ar áiteach eile daginn tú, Gunamara, daoine díobh ober, tógad hála, agus a rud sin. Agus, well, thosa mis gáiris darab sin. Pucas was na rudí bhí sé daon agus ceapáach bhfuil muide íon an seo. Mis Pádraic Macdonacha, Ráth Chairn ábaí chun mí. Agus is mis móréad bhí conacha, móréad na Gerrit as corcaíine gúnta chéirí. Má bhí sé go bonscail in seo Ráth Chairn. Bhí na daoine an seoile tain, bhí sé dan aontaithe agus bhí sacam cad bhí sé daana. Agus bhí spríomh ach chuideach, de go thuirteach a deach. Doch daoine ginn sé scéalt agus bhín atmosfér go maith gúnaí. An teach seine bhí ahar a chaasa ar a melóidean. Agus sé chlog cosúte a chaasa ceol ar a melóidean na gúnaí, go dtíon dó dhéag. Chun me go Blackley, Gobbit, Hotel, St. George, Parnell Square. Go leor gailgóirí Blackley, teachtarsteach san áit, mai go a gailgóir an. Grása go grafú gobrián. Ba bin bua mór a bhí amhfuil is it. Go raibh an deirid sin daoine teacht. Go raibh duna bháin eile a gailgeige. Bhfuil muidir le chéile hí sa daingan, Láoch Pádraic, 1968. A bhí rionce ar siúil sa cinema, bhí Pádraic hís, bhí tú i dtíana bunú créimecha do agras na Gaeltachta nacha. Bhí náir pácailte, agus i chéad a dúr Pádraic limsan ar chumáid machar an álar dúirt sé bhfuil ádachas agat. Sa mí sé céad? Agus sé párút be sin, bhí neil daoine sa hala, daginn tú. Seaca seachta bheith fuair bh nachanta Gaeltachta. Tíbe seaca seach. Agus bhí trid mór ar siúil le géire é sin áil, mar ní raibh siad an áíad fáil Donnchas ná aon rud. Begin campaign mór a hosú le aitheantas Gaeltachta áil. Fuair sibh cadúnas le haid club, raibh siad an duch agus mar sin. Áras Phobail. Áras Phobail agus bear. Agus hín sé sin defiad mór, mar bhfuil is agad ribh sin níram na seandaí na daoine tháinig an éar an áiríad, níor bhéon áirte go bléad teacht le chéile. Thosnaigh an na dhéis sin, thosnaigh féilte cosú le éagse garach í choáin féile na mí atá ar siúil ó hin nacha. Bunaíoch Molscéal, agus na dhéis sin bunaíoch Naonra. An rud is mó ná ríide bhí siad a ggéad dhéanam sin ná gailgóirí thuirteach san áit, breis gailgóirí thuirteach. Go dtí sin, rudé sin, bhí chuir chuinnig in agus astan. Mníos tá effic ar pleanál teanga gin, agus tá cuiste bra a ggóirchaman agus tá ranganna ceol, de riine óga, ranganna drámíocht, ranganna órainn for the shanos. Laoch an Phobail. So go tú ná sé chun an lectí leba.